Helo, dwi wedi bod yma yn cynrychioli Cymru yn Senedd Ewrop ers 11 mlynedd nawr, a dwi bob amser yn chwilio am ffyrdd well o gyfathrebu gyda pobl yng Nghymru a dweud wrthoch chi beth dwi'n wneud ar eich rhan yn Senedd Ewrop. Felly dwi wedi penderfynu trio gwneud yr fideo blog yma bob yn ail wythnos, jyst i roi blas i chi o'r gwaith dwi'n wneud, falle i ateb rai o'ch cwestiynau chi am y math o bwnc dwi'n delio gyda fe yn y Senedd. Dwi'n eistedd ar y pwyllgor amgylchedd, hefyd ar y pwyllgor amaethyddiaeth, ar y pwyllgor sydd yn rhwng Senedd Ewrop ac Irac. Felly mae'r gwaith yn amrywiol iawn, mae pob pethau gwahanol yn dod lan bob dydd, ond un o'r prif bethau sydd gyda ni ar hyn o bryd, mae rhaid i ni ymgyrchu yn galed arno fe, yw sicrhau bod Cymru yn dal i gael arian Ewropeaidd yn y dyfodol, a dyna beth fydd un o'r blaenoriaethau fi yn y misoedd i ddod.